San oubliye ki kan finn fer peyman dan 7 milion ki ti debloke, right? Finn fer bann peyman a bann institision ki pa ti sipoze gagn peyman. Fode pa nou oubliye sa, dakor? Sa se enn verite ki MBC pa pou montre, e ki mo espere ki kanmem li ase kler dan latet tou bann dimoun ki pe swiv sa kes. De toute façon, enn travay ki pe fer, ki pou al reysi rekiper sa bann larzan ki ou pe dir la. Pou bizin kapav ariv fer li sa. Se sa ki nou pe swete, ofet. Non, me de toute façon, e san flatri, san rien, mo pe travay lor la, dirman, pou nou ariv a sa. Me an grosso modo, letan nou get bien, se ki lalwa ki ena konsernan travayer la, ki mal redize. Bizin reasiz lor enn latab pou reget enn tigit. Depi enn bon bout tan, mo tann tou sindikalis pe dir lalwa la pa bon, lalwa la pa bon, lalwa la pa bon. E mo demann mwa ki misie Shakeel Mohamed pe fer la. O depar, li pran enn bann bon inisiativ pou koumans ouver dialog avek bann sindikalis. Me ekout mwa, on reconnaît l'arbre à son fruit. Bon koze, zoli pou tande, me nou anvi trouv zoli aksion osi. E enn lapel ki mo pe fer a misie Shakeel Mohamed, rekonsider sa ka Infinity la. Kouma bizin konsidere, parski ena plin paran, ena plin zenes ki pe deteste sa sekter ki apel BPO. Li pe vinn au fur et à mesure danzere, kan, par kont, an kontreparti, ena enn sekter mari porter pou PIB Moris. Nou pena prodiksion petrol, nou. Nou pena prodiksion okenn kiksoz, kann pe disparet. Ki nou ena? Nou ena nou laservel, nou ena nou lintelizans. Enn bann fason pou nou kapav supply service, kouma dir Langle. Me ki misie Shakeel Mohamed reget enn ti kou, pa tro krwar ki, kouma dir, so travay inn fini la. Sa ki mwa mo pe dekouver, ki mo'nn dekouver, li'nn servi enn mari taktik zis pou resi kas lagrev la, e ta kas lagrev la, kouma dir, enn traka fini lor so latet. Pa pe tann li ditou la. Comme aujourd'hui, on aurait dû avoir une déclaration de monsieur Shakeel Mohamed disant telle chose, telle chose, telle chose, telle chose, telle chose. Il était souvent sur la télévision pour vous parler, ou même sur la radio, pour vous parler de l'accident qu'on a eu tout récemment avec pas mal de Bangladeshis. Il a eu la possibilité de trouver d'un seul coup 5 millions de roupies pour pouvoir envoyer à ces personnes-là. Je dis bien un travail bien fait. Oui, il y a pas mal d'associations qui ont coopéré, il y a le gouvernement aussi qui a coopéré pour pouvoir avoir ces 5 millions-là. Mais ce serait bien aussi pour lui de trouver, dans une situation là où nous sommes, la bonne décision et la bonne solution pour ces Mauriciens, sirtou so bann Morisien ki'nn vot li. Ah, me wi. Bangladeshi pa'nn vot li. Morisien ki'nn vot li. E mwa, mo ti pou azout lor la, mo ti pou dir, eski finn ena enn lanket ki finn et ouver pou sey gete, eski ena bann ti anplwaye Infinity BPO, eski ena bann ti travayer ki la aktielman, ki zot kondision, eski ena bann dimoun ki, kouma dir, ki pe pas dan bann moman terib, difisil, right? Nou trouv bann anplwaye lor televizion bien sourian, ansoleye, me nou fek tann dir, pa tro lontan de sela, ki ti ena enn dimoun ki'nn fer enn tantativ de swisid. Ben, zisteman, kouma ou pe koz sa la, se ki nou sap lor enn lamor la, lor enn kes koumsa la. Nou kapav trouv enn sosiete pe tourne, enn kou li tom an likidasion. Enn zoli stratezi ankor ki'nn ariv, ki, kouma dir, enn kou sosiete la inn trouv li an likidasion. Pa zordi zour, Sizann dwa, Infinity BPO dwa Minisipalite Quatre Bornes. Tou Minisipalite Quatre Bornes nek aparet. Wi. Atansion, mo pa gagn pou mwa, li vinn dimann pou li enn fwa. Wi. Alor, zisteman, kouma inn gagn sa problem la, otomatikman, pa tou laservel ki for. Le pov boug ki'nn donn so lavi, so nam, ki ti enn mo bann ex-operater, inn gagn tigit promosion, tigit inn monte, kot li'nn resi trouv li dan bor enn lamer, ki li pe al fer laba, li pa res laba, san kone lespri swisid ki dan latet. Mwa, mo ti a kontan dimann minis di travay, servi enn tigit so bon sans ki kelkefwa li montre li ena. Me bien rar mo trouv li mete an pratik. Omwin ki li lev so telefonn, li telefonn enn tigit sa bann gran sosiete kot sa bann zanfan la ena inpe det, ena enn bann labank, ena CIM, kouma ou pe dir mwa. Se ki enn kou, si kapav tom enn konsansis, omwin, atann enn tigit, donn enn bann enn ti moratwar. Enn ti moratwar, gagn letan, regagn ti travay pou rekoumans kapav peye. E mem dan tou sa bann problem la, ena enn labank ki tret avek Infinity, avek Jean Sizanne pandan pa mal lane, li pe gagn lekilo avoy let, reminder lor reminder, bann travayer Infinity ki pa gagn enn sou. Se pa ki travayer la pa anvi peye, se ki li pa gagn kas pou li peye. E li pa pe vinn rakont zistwar ki li pa gagn kas ki. Me sa ki nou pa pe rann nou kont, nou finn tann enn kes tantativ de swisid. Ena bann lezot kalite swisid ki kapav deroule, ena mem operater, exkize mwa lexpresion, ki inn perdi plas mari avek sa problem la. Kot fam, zanfan, finn ale akoz pena rant. Mo pa pou kasiet dir ou, erezman ki dan mo kote, mo finn gagn zanfan, mo finn gagn fami, mo finn gagn fam ki konpran mwa, parski mo ti trouv mwa dan enn sitiasion parey, inn gagn 3 an. Perdi plas, britalman, briskeman, san et peye, e li pa ti fasil pou tolere.